Wel, dwi lawr yma yn gylch y torri coed efo gwynab cyfarwydd iawn i ni o Bethesda. Bill Hawkey, sut ydach chi? Reit da, ti iawn? Reit da. So, o Seland Newydd ydych chi'n wreiddiol, Bill? Do, ie, mae'n mynd dros y byd a chwarae rygbi dipyn bach. Ie. Travels through Europe, bob dim. Tastia, cwrw a bwyd. Ie. Ie, gwahanol, mae'n reit da. A wedyn, nathoch chi ddod i chwarae rygbi i Bethesda a nathoch chi aros yna felly? Do, ie, mae'n un game a dwi'n hooked. Ie, da, wel, Ie. Mae'r diolch yn digwydd i bawb, de, fel yn. Ie. Ac ers faint da chi wedi bod yn Bethesda wan, Bill? 20 blwyddyn. Waw. A gynnoch chi deulu, ia, yn Mae byw? deulu yna, ie, mae'n byw yn mynd yn Llandygai, Sling. Ie, tad. Mae'n, ie, mae'n lle da. Wel, mae'n 5 munud o'n nhŷ fi, a dyn, ia, da chi'n byw hwnna. Byw, ie. So, sut mae 'di bod wrth yma, Bill? Dringo coedan, blocs o dan llaw, a bob dim, ie. Ie. A llifio efo Mrs fi, ie. Gwych. A di bod yn sioe dda, chi, da chi di bod yn torri dda, Bill? Dipyn bach off the pace. Ie. Just gotta gweithio mwy galed. A dydy, dwi wedi bod yn clywed bod y pren wedi bod yn torri dda hefyd. Ah, well, just me. Dwi'n meddwl, ie. Ie. Reit da. Dipyn bach yn hyn. Dipyn bach yn hyn, ie. Wel, Bill, diolch yn fawr i chi, de. Croeso, Iwan. Iawn, boi. Nice weld ti, mate. A chdi, ta.